Sí, awe ta un bunita momento pa cuido medico caminda despues di 12 aña organo ehecutivo AZV a firma un contrato nobo cu e asociacion di dokternan di cas. Na aña 2020 nos a cuminsa e negociacion den pleno pandemia y no tabata facil pa yega na un acuerdo caminda nos ta bay cambia e formula di compensacion. Antes e formula di compensacion tabata basa riba un tarifa fiho. Awor esaki a wòrdu kambiá basá riba produktividat di dòkternan di kas. E intenshon di e kontrato nobo ta naturalmente pa rekompensá e dòkternan di kas ku un tarifa husto, pero na mes momento perkurá pa tin mas produktividat kaminda nos aseguradonan lo nota un kambio tambe den e servisio pa mehorá e kalidat di kuido, servisio, mehorá e disponibilidat i mehorá e aksesibilidat di dòkternan di kas pa nos aseguradonan. Keme nos ta kontentu ku despues ku nos a firma e akuerdo di kuido aña pasá ku a delineá e nesesidatnan i e prioridatnan di kuido médiko, uno di nan tabata fortifikashon di e promé liña di kuido. Di e forma aki nos a buska mas dòkternan di kas, nos a buska mas praktijkondersteuners, nos a kuminsá ku un huisartsenopleiding i awe nos ta kontentu ku nos a formalisá e akuerdo ku e dòkternan di kas despues di kuater aña di negosiashon. Ke nos kier a gradisí e dòkternan di kas pa nan pasenshi, tambe AZV pa e pasenshi brindá pa por yega na un bunita akuerdo i tambe nos kier a ekspresá nos gratitut pa e asosiashon di dòkternan di kas i tur e dòkternan di kas pa e servisio ku nan ta brinda na nos komunidat i komunidat por spera un mihó kalidat di kuido i servisio despues di e akuerdo ku a wòrdu firmá awe. I nos ta mira ke ta bin marka un inisio di un etapa nobo den e relashon AZV Hava, pero tambe Hava, Dòkter di Kas i nos aseguradonan. Ku e kontrat nobo akinan nos ta nos ta hasi e esfuerso pa nos perkurá pa dòkter di kas bira mas aksesibel pa nos aseguradonan. Nos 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 sa nos ta haya regularmente keho di nos aseguradonan ku no ta tur ora nan por yega na na dòkter di kas. Dus ku e kontrat akinan nos ta bai ta hasi un diferensiashon i tambe ta bin ku un parti di di produkshon ku mester produsí pa bo por yega e e e entrada. Esei sigur lo bai ta stimulante pa atendé. Banda di tur e otro akshonnan ku nos a tuma, entre otro ampliashon di dòkter di kas, nos yega na e final di aña keda 50 dòkter di kas ku ta kuatro mas ku aña pasá. Tambe nos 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 a nos a bin ku e amplia e kantidat di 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 asistentenan, di POH-nan di dòkter di kas. Tur esei tin ku yuda kita trabou rutinario di e dòkter di kas pa e traha espasio pa e tin mas tempu pa e pashèntnan ku ta nobo òf ku mester atenshon speshal di di dòkter di kas. Pues ku e kontrakt akinan nos ta duna un rekonosementu i balorashon na e trabou di dòkter di kas, tumando en kuenta e diferente aspektonan ku e tin. Nos ta habri e komunikashon di dòkter di kas ariba via diferente medionan ku pandemia a stimulá. Pues no solamente bo mester presentá, bo mester presentá personalmente na un dòkter di kas, pero bo por haña konsultanan tambe via WhatsApp òf via otro medionan digital i nos ta perkurá pa e kompensashon pa esakinan tambe. Pasobra ta oranan ku dòkter di kas ta dediká na un pashènt pero ku no ta no ta presente serka dje. Pues e kontrakt akinan manera a bisa tin ku duna inisio na etapa nobo pa nos aseguradonan ku nos mester bai eksperensiá un un servisio di dòkter kas mas aksesibel. Nos a papia awor e tabata un proseso bastante largu desde 2020 i nos tin 12 aña ta bayendo ku e mesun kontrakt desde 2012. Dus despues di 12 aña nos a logra firma un kontrakt nobo ku e miembronan, mayorianan di nan a bai di akuerdo pa kuminsá den un proseso unda nos kier sigui reenforsá e promé liña di kuido. Ya, e ta e ta un momento bastante bastante importante den e kuido, e struktura di kuido, struktura di kuido na Aruba. Awor tin un par di kosnan ku tambe ya nos ta bai sigui riba dje. E último tempu nos a ripará ku dòkternan di kas eigenlijk awor aki tin hopi hopi trabou, dus e trabou ta birando mas i mas, no solamente e kuido pa e pashèntnan, pero tambe e parti atministrativo, dus i tin hopi riesgonan tambe ku nos komo dòkternan di kas lo kier papia ku AZV pa purba wak. Por ehempel, si bo haña un aksidente i talbes bo keda AO, sea arbeidsongeschikt pa un temporada mas largo, of talbes resto di bo bida, cu bo tin seguransa cu bo entrada ta vast, no? Dus cos manera un arbeidsongeschiktheidsverzekering, ta cos cu ta hopi importante pa miembro cu nos lo sigui elabora cu AZV over di dje, pa parti di contrato den proximo fase.